Thoinu koinu kukyainu Jingja patta hido hido Herau inung pat Oina koi hanglai anji mira lamba Hai haya hidong lang potlum sinayai Ido iri khongda khonglai Turel ngarei hamu hamu Jingnung koinu koloi minglen mira lamba Loki isingna lepalai tana chenthari Nami ba malang mana haina humna liri humli Upal wapal pumba malang magi sahumda ikoi koina jagoi sathek tamli Yaibi madi hidanglan oina panna pankapi mira lamba ising ipom iyainu Thamba leina oina leinamu taibanglakta tindaba Malang mamagi sahumlakta haina humna jagoi sathek tamba yauri mira lamba Loknung sidagi hek haigatpaga pangchau chawdaba khul macha ama taaduna leirami khul adugi khunyaida kaithel macha amasu leirami khul aduda ningthau amasu palami ningthau konung aduda mantri mandol senapati kayaga loinana wa khanaduna leiri iningthau macha ibungogi anaba se khul asigi maiba amaibi singbu kauraga amuktang yenghansira Senapati aduna Iningthau aigi motasu masina phagadaba male Ningthau polei mayam aduna hairiba adu taaduna lei Ningthau polegi machanupa ningthem masamauda leina pakpadauna mayi chattuna naaduna leiri Akhang ahaiga tanarabasu phaba kauba naidre mabu pokpi anisu machagi matau ubada nungaizadre Mama mapa oiriba makhoina machagi masamauda thungliba pagliba singadu ubada akiba phaurame Ningthe masana masagi matau adu ubada nongmata mirak tinde ka manung aduda tumina mathantani leiribaso kanagumba amaga punduna wari watai sanarubasu taude Ningthau konungda leiriba mioi singaduna haibadagi ningthausu maduna phagadra khanduna sanaya thang manai singaduda tauthakre Ningthau manai khara khuladuda laktuna pauje leri Tau tadaba singsu tahoro Ningthau gi soipadraba sanaya thangni hayengi numita khul asida leiba amaibi sing Ningthau konungda karaktaba yaroi haiduna sanaya thang tautharakle karigumba sanaya thang asibu thawoi wawoidraba ahukpa chairak phangani khuladugi khunja singado jibon mahai ngangna duna leihore Khunja singnaso nongmata ningthemgi masak uba phangde lei haiba phawba kauthokna rurabani Jingnung koibi mira lamba ising irei aduda magi tonganba sangsar amada leiduna jingnung loknungda alaiba jiba kayaga loina duna sanaminari Ha ita ngasidi korong mangale mangang punsiba ipana chanbiba numit nido ngasigi numit sitabu Lemlei nga kayagi jagoi sathek tamsido Mamangda jiba kayado harau mathoi kabagumna chongduna sanari Mathangi numitni ningthaugi sanaya thangtungina ningthau konung aduda khulasigi machin chatpa amaibi kaya amasu yauragle Ningthau polem adugi machagi maramda amaiba amadi amaibi sing aduda hairare amaibi sing aduna shu masagi mahai puthokduna Ningthemge anaba do yengnana bahonnarai amaga jinkhum manadabasu yaurai khara makhai manabasu yaurai khulasigi ibudau mabu ngak seliba singaduna hairai iningthau gi sanaya thangtungina nanai tolaba aikhoina isa gi haizaba ihai kaya ama puthokduna yengjare amaiba amadi amaibi singaduga khoyum magi yawa jinkhum manabadi masina dum helido Ningthau aduna amaiba angamba hayudo yawa sengudo Machai bungo ningthemgi anaba sifagi hairabadi Iningthau nongpok pangna uriba jingnung asida tha ama leiduna uhai chaduna marelaba jingnung asida leiriba mahi mayai kallaba mira lamba asibu khupum chasinba ngamlabadi Machai bungo ningthemgi anaba ase soidana phagani do ngasi ahing aduna loidringai purnima mana mapung phana ngalingai chatpadi hena phagani do iningthau kari haiba asuk tamthikraba khoyum mahakna phawba
maithiba piba ngamdraba mira lamba masiga aigi icha asiga mayoknarabadi phagani haiba angamba yawa phigai sing karigumba phatrabadi yaibi thawai mangba nasana yajarabra yazare iningthau phare kana kana le amaiba amaibi sing asigi pifam thokpa pikho ningthau konungda asumna haina hawi haibasi ningthem magi manakta yaushilakle ningthem amuba phizol ngakta setuna mamai mamit khumjinduna mapa mama anigi manakta lae maharani lembina iningthau madu oithokpa yare ichabu phaning haiduna ichabu asibagi khayata langsinba oina thokloidro aigi ichana karigi maithigani aigi I amadi sagai asina chatluba lan amata maithiba yawraktri ichana soidana mai paktuna pharaga lakani do madu oithokle ai ichaga sena khainaba ngamloi mapa mama na ngangnariba sanariba wari adu ningthem sutai mama gi pakhatchaba mataw adu ubada pukning thogatpa oina palem mapokbi imagi bung ningthem palem nangna karigi aduk aki parei chanbano nacha chawba sare phare bangal loksing watre nambi naba kana su leitre do imagi ibungo palem nangna adumna sontha duna leirabadi nacha oiba ihakna karamna mahakpu thengnarugani sontha duna leibagi sarukta nacha da afaba mongol pibiyu do bangal thongna hapiyu do nate nate imagi ibungo khoyum mana phawba lamba pabada akiba phawraba chahi yamlaba mirol hairaba mahi mayai kankraba thawai mirel aduga karamna ichana mayoknagani imane ichagi damak yenki gani thiki gani ichabu phaningi haiduna asibagi khayata insinbadi ima ngamloye ima adumna pangal sonthabigano nachaso ningthaugi sagai asigi I asengbani karigi maithigani nacha tekta kaidana soidana halakani ima nacha da pangal thongna pibiyu imagi nushiba kari awabu hairesige imagi pangal leitrene ningthem mamagi mataw aduna henna pangal thongna hapiri ipagi bungo nushiba panthau nasagi nathau masak khangna ichana changsileba lalong asida natuna masoktana mira lamba adugi bor phangduna icha tekta kaidana anaba phaduna konung asida amuk halakpa ngamba oyo panthaugi yathang pangal thongna oina ikok thakta hapjare imagi ibungo nungshiba imana ngasi piriba bor asina ichagi mitmai pangba chokthaba leitaba oyu ko mira lamba adubu thengnaduna aki parei irei chendana ichagi anaba phaduna imagi mangda amuk lepa ngamba oyu ko palem panthau anigi sanaya thang phanglabada mira lamba kaya lakjasano nachana akiba phaude do ningthem mama mapagi ya thang phanglabada magi sagola du tongduna jingnung adu tamna lae jing adu lana naba hotnabada yaunaba hotnabada achauba ipak ama lanba tarame ningthem achauba ipak adu lana naba mana purakliba khotlai sing adu tawduna pangchau chawdaba hi ama ahing matama sida saba haurae ningthem hi adu saba loiraduna magi sagol adu mafam chana punduna thambiramlaga hi adu tongduna ipak adu lanba haurae ipak adu landuna asum lakpada ising iyai yaurakle ising iyai aduda chawkraba ising irei amasu hauduna khongba lawba tawduna ihaurae ningthem ising irei adubu akiba phaude thauna phana irei adubu thengnanaba sem saba haurae irei adu wa launa akiba phangna humduna ningthem magi manakta yausilae irei adu lanthoknaba hotnarabasu irei aduna ningthem pungamkhre torban tamna amuk chinsilaklame ningthem hanjin hanjin kayarak ipak adu lana naba hotnai adubu irei aduna hanjin hanjin torban aduda chinsilame masado wabana kham thengkhre ningthem ngaihak asumna wakhal khanduna tumina lei
Palem mamana tattana haiba takpiba lalong kaya changbada lan adugi lambida punemba kauroidabani haibasi ningsinglae. Laisa irol nungda lairiba laisa lembi ima nangi nanairo irei akanba nayoiba ehakna ising iyai lanbada ayet thoyet mawoiredo. Palem nangdi athoibini nanai irei langbobu themjinbiyo nachagi lambi asibu takpiyudo. Ising irol nung aduda irei oina wangthoiraktuna jenglong ningthibi ama thorae. Imagi ibungo nama aina ichagi lambi thatpadi ichana chatkadoriba mafam ado yobada tawhaidedo. Palem ima athoibi nanaida pangal thawna hapiyudo nachana mafam ado yauge haiduna panthau apokpa palem apokpida sari wasaklamle. Palem imagi bor phangbada nachana akiba karisu leitedo. Yawa phigai nungsikreda yengo athoiba palem nama aina ichagi pangal thawna oinanaba khulai ama pigedo ipak asida nama aina lanthok pigedo. Imagi mingkhai mapoksimagi sonjagi kauphadedo. Lairembi aduna ningthemda maya thawraba thangama pirai. Yengu nupa macha thang ase achamba thang nate. Thang asina karigumba mara laijadraba jiba haluba thoklabadi thang asigi mathau hankigani. Aduga ipak ase lanthokpaga chawkraba sangkraba thong ama leiramgani. Thong ado lanthoknaba hotnabada tamthikraba thawai kaya amana apanba pinaba honarakani. Matam maduda nahakna sizinarabadi thang asigi mathau helakani. Karigumba thang asina tekhiba tarabadi nahak amuk hana halakpa ngamloi. Karigumba nahakna thawai sing adubu maithiba piramlaga thong adu lanthoklaba thong adugi makhong maktada lairembi ama leiramgani. Lairembi adugi mafamda thang ado katkadabani. Thang adu katlaba tungda lairembi aduna nangna chatkadaba lambi taklakani. Nupa macha mase araiba thabakti nattedo. Imagi athang khoklakta hapjare. Lairembi imagi thaujal phanglabada nacha akiba leitedo. Lao imana nangbu thinbirage. Lairembi aduna ningthembo ipak adu lanthok pirai. Ipak adu lanthok piramlaba tungda lairembi adu mangkhre. Mahakne hek lanthokpa loibaga uramba ipak adu kangphalgumna leikre. Ningthem mitrangni haiba mahak khanglakle. Panthaba tauda lairembi aduna hairakpa thong adu thiduna lakpa howe. Asam lakpana thong adu mangda urare. Ningthem thong adugi manakta changsilae. Thong adubu munna amuktang yenglamlaga thongkhong aduda laibak kattuna makhong adu thangduna lakpa howe. Makhong adu hek thangjinbaga ningthem magi makhong aduda karigumba amana phabagumna tawrae. Handuna yengbada masa yaudraba khutsa amana makhong adubu phaduna leirami. Ningthem makhutta pairiba thang aduna khutsa adubu kakthale. Khutsa aduda thang aduna sokpada masing yamlaba thawai kayaso khongduna ningthem tamna paisilae. Ningthem makhutta pairiba thang aduna thawai sing adubu maithiba pinanaba sem saba horae. Thawai sing aduga ningthemga munaba horae. Masing thingam lakngamdarba thawai oibana ningthem masadu kharadi sokle. Adubu makhutta khulai ama pairibanina thoina akiba phaude. Thawai sing aduna pakni henjinba sungamlamde. Ningthem masadu sokpa yaba soklabani. Adubu mahak thauna hande muknabasu lepte. Uchinna chinna thawai sing adubu maithiba pikre. Ningthem masadu yamna wana sangkraba thong adubu landuna lae. Lairembi aduna hairakpasu chummi. Thong adu hek lanthokpaga lairembi amagi murti saduna leirami. Ningthem masadu sor thabet honduna thang adu lairembi adugi makhongda katle. Murti oina leiramba lairembi aduna ningthizaraba sakpham ama onthorae. Ningthemgi masada sokliba sing adusho lairembi aduna fahanbirami. Lairembi aduna pangalda thaunada athoiba lairembi aigi khuyada changjarakpadi kari tengbango haibano. Saktam ningthizabi lairembi
ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯗꯤ ꯑꯇꯩ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦꯗꯣ ꯃꯥꯡꯗ ꯎꯔꯤꯕ ꯆꯤꯡꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯌꯧꯒꯅꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯇꯥꯛꯄꯤꯌꯨꯗꯣ ꯄꯥꯔꯤ ꯑꯊꯣꯏꯕ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯃꯤꯔꯥ ꯂꯝꯕꯥ ꯑꯁꯤꯒ ꯂꯝꯕꯥ ꯄꯥꯕ ꯉꯝꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯄꯟꯊꯧ ꯑꯄꯣꯛꯄ ꯄꯂꯦꯝ ꯑꯄꯣꯛꯄꯤ ꯂꯥꯏꯖꯂꯦꯝꯕꯤ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯊꯧꯖꯥꯜ ꯐꯪꯖꯔꯦ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯏꯃꯥ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯧꯖꯥꯜꯒ ꯐꯪꯂꯕꯗꯤ ꯑꯀꯤ ꯇꯨꯖꯨꯡꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯂꯩꯔꯔꯣꯏꯗꯣ ꯌꯥꯋꯥ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗ ꯄꯥꯔꯤ ꯑꯊꯣꯏꯕ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯄꯦꯜꯂꯦ ꯁꯦ ꯇꯥ ꯑꯁꯤ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯨ ꯃꯥꯡꯗ ꯎꯔꯤꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯨꯝꯗ꯭ꯔꯤꯡ ꯆꯠꯂꯨ ꯆꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ ꯆꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯥꯕ ꯍꯧꯕꯗ ꯆꯥꯎꯈ꯭ꯔꯕ ꯖꯤꯕ ꯀꯌꯥ ꯊꯦꯡꯅꯒꯅꯤ ꯖꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯄꯤꯔꯕꯗꯤ ꯃꯤꯔꯥ ꯂꯝꯕꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯅꯍꯥꯛ ꯌꯧꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯄꯤꯔꯤꯕ ꯇꯥ ꯑꯁꯦ ꯑꯆꯝꯕ ꯇꯥ ꯅꯠꯇꯦ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯇꯥ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯇꯥꯍꯟꯈꯤꯕ ꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯐꯪꯂꯣꯏ ꯅꯍꯥꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅꯁꯨ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯟꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯝꯃꯤ ꯏꯄꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯡꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯅ ꯍꯟꯗꯛꯁꯨ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯃꯊꯪ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯣꯡꯆꯠ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯅꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯇꯥ ꯑꯗꯨ ꯆꯦꯠꯅ ꯄꯥꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯆꯦꯠꯅ ꯎꯏꯁꯤꯜꯂꯤ ꯑꯄꯣꯛꯄꯤ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝꯕꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯖꯩ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯉꯝꯈꯩ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯃꯁꯥꯗ ꯄꯛꯂꯝꯕ ꯂꯥꯏꯊꯨꯡ ꯑꯗꯨ ꯈꯔ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯃꯃꯤ ꯁꯥꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗꯁꯨ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯊꯧꯅꯥ ꯑꯃ ꯍꯦꯟꯅ ꯍꯥꯞꯄꯤꯔꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯆꯣꯛꯊꯕ ꯑꯀꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯐꯤꯃꯨ ꯁꯦꯠꯇꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯆꯤꯡꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯀꯥꯅꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯏ ꯆꯤꯡꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯕꯒ ꯂꯣꯛꯀꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯦꯟꯊꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯇꯩ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯥꯗꯦ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯆꯤꯡꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯁꯦꯝꯕꯤꯕ ꯃꯄꯨ ꯃꯥꯕꯨ ꯄꯨꯅꯦꯝꯖꯔꯛꯏ ꯂꯨꯔꯤꯕꯗꯤ ꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯏꯅꯤꯡꯈꯣꯜꯅ ꯀꯔꯝꯅ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯃꯥꯅ ꯆꯥꯂꯛꯏ ꯈꯪꯗꯕꯁꯤꯅꯤ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯁꯥꯗ ꯊꯣꯏꯅ ꯑꯋꯥꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯐꯥꯎꯗꯦ ꯑꯀꯤꯕꯅ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯂꯥꯛꯁꯤꯜꯂꯝꯗꯦ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯆꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯥꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯆꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯈꯔ ꯀꯥꯕ ꯍꯧꯔꯛꯄꯒ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯆꯣꯠ ꯆꯣꯠ ꯂꯥꯎꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯃꯁꯤꯡ ꯂꯥꯛꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯀꯥꯛꯐꯩ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯅꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯇꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯆꯤꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯥꯛꯐꯩꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯏꯟꯊꯩ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯏꯍꯤꯡ ꯅꯥꯍꯤꯡ ꯁꯥꯔꯦ ꯑꯅꯥꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯃꯈꯥ ꯆꯤꯛꯇꯨꯅ ꯈꯥꯡꯉꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯍꯧꯏ ꯈꯔ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯄꯒ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯎꯔꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯅ ꯆꯠꯐꯝ ꯂꯩꯇꯕ ꯃꯈꯩ ꯌꯦꯠꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯎꯔꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯇꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯦꯠꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯊꯣꯛꯂꯒ ꯂꯥꯛꯏ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯒꯤ ꯑꯄꯣꯛꯄꯤꯅ ꯃꯆꯥꯒꯤꯗꯃꯛ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯃꯥꯕꯨ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯆꯦꯠꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯎꯔꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯅ ꯊꯗꯠꯂꯕꯁꯨ ꯂꯣꯏꯕ ꯀꯧꯕ ꯅꯥꯏꯗ꯭ꯔꯦ ꯀꯔꯤ ꯀꯝꯗꯧꯅ ꯇꯧꯒꯅꯤ ꯈꯜꯂꯛꯏ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯇꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯎꯔꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯀꯟꯕ ꯃꯄꯥ ꯊꯤꯗꯨꯅ ꯀꯥꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯜꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯀꯠꯂꯕ ꯇꯨꯡꯗ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯎꯔꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯤꯟꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯀꯥꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯎꯆꯤꯟꯅꯥꯆꯤꯟꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯟꯊꯣꯔꯛꯂꯦ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯅ ꯍꯟꯗꯛꯁꯨ ꯎꯔꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯃꯥꯅ ꯆꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏ ꯆꯜꯂꯛꯄꯗ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ 8 ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯑꯇꯩ ꯀꯅꯥ ꯅꯠꯇꯦ ꯂꯝꯂꯩꯃ ꯏꯃꯥ 8 ꯃꯈꯣꯏ 8 ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯕꯨ ꯉꯥꯎꯍꯟꯅꯕ ꯇꯧꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯋꯥꯠꯇꯕ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯅꯤ ꯃꯤꯠꯅ ꯂꯝꯂꯩꯃ 8 ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯎꯔꯕꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯒꯅꯤ ꯈꯪꯕꯅ ꯐꯤ ꯃꯆꯦꯠ ꯁꯦꯒꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯆꯦꯠꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯂꯝꯂꯩꯃ 8 ꯑꯗꯨ ꯑꯁꯥꯎꯕ ꯄꯔꯩ ꯆꯟꯗꯨꯅ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯊꯦꯛ ꯇꯝꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯁꯨꯔ ꯆꯥꯔꯕ ꯏꯁꯩ ꯁꯛꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯏꯁꯩ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯗꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯅꯥꯀꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯧꯈꯤꯕꯅ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯗꯨ ꯏꯁꯩ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯑꯃ ꯉꯥꯎꯔꯛꯄꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯛꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯂꯩꯃ 8 ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯃꯥꯕꯨ ꯆꯦꯟꯗꯨꯅ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯃꯗ ꯄꯨꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯏ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯁꯨꯔ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯡꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯤ ꯁꯨꯔ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯅꯝꯊꯨꯔꯒꯦ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯆꯤꯡꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯇꯝꯊꯤꯔꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯃ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯂꯂꯩꯃ 8 ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ
तमथीरबा खोंजल अदो निंगथेम खंगले मीरा लंबा अदुगी खोंजल नि हाइबा खोंजल अदुगी माइकई तमना निंगथेम चटननबा होनरए ललैम तरेट अदुगी खोंजल ताद्रबदा निंगथेम चटलमलनी खंगबना ममित्ता पुल्लिबा अदु लौथोए ममित्ता पुल्लिबा फी अदु लौथोकपगा खंगहौदना मसक उदबा साहुम अमना निंगथेमबु लाक्तना इलाए निंगथेम मसाना फिरै सेमहौदबना फना सांगना पाइथोक्तोना ताई अवाबा कया थेंगनारकपना मसादो वाबना लोइरबनी मरम असिना तुरिबा अदुदगी फट हेक्ता हौगतके हाइबा ngamdre मीरा लंबा अदुगी सक्तमदि उदा अकीबा खोंजल अमदा हाइरए हे ताइबंग मियोइबा अमता मफम असिदा चंगमद्रबनी करिगिदमक नहाकना मफम असिदा लाक्लिबनो नथ्वाई अदो मांगनी हाइबा नंग कीदबरा निंगथेम सक्तम मुदबा मीरा लंबा अदुगी वहंग अदुगी पाखुम पिरए निंगथीजबे कोलोई मिंगलेना मीरा लंबा हाइना कौबनिदो ngasiगे अहिंग तांगलो असिदा नंगी खोंगुल लिबदी करिसु नतेदो हे ताइबंग मी नहाकना अइगी खोंगुल लिरकलिबा अइगी महै कयाबु नहाकना माइथीबा पीबा ngamलिबा असे नहाक अचंबा मियोइबदी नतेदो निंगथीजबे अइहाक चिंग असिदगी उरिबा खुल असिगी निंगथौ पोलेमगी मचानुपानी मीरा लंबा अदु तुमिन लैख्रे निंगथेम खोंजल खक्ता ताबा खक ओइबना लैरिब्रा लैतब्रा हाइबा खंगलमदे इखंग खंगहौदना थवाय अदुना निंगथेमगी ngakसम पाइदुना थांकलए नहाकना मफम असिदा लाक्पगी मरम हायो मरम चारबदी नंगबु हिंगना मफम असिदगी थाखिगनी अदुगा नहाकना आइबु मंगहनगे खंदुना लाक्लबदी नथ्वाई अदो मांगनी निंगथेम खौरी चरम अदो पाइखिबना वांगांगबा ngamde थवाय अदुना थादोरए निंगथेम खुरु खुदा कुंदुना आइना लाक्लिबा सिगी मरम अतै करिगिसु नतेदो थवाई नंगबुसु मंगहनगे खन्ना लाक्पा नते चाउख्रबा इपा कया अवाबा कया मायोकनदुना थवाई नंगबु मंगहनबा लाक्पगी इतिक्सु नतेदो अदुदि हायो करी मरमगी नंग मफम असिदा लाक्पनो आइना मफम असिदा लाक्पदी मरम अमगिनी निंगथेम लाइथोंग पक्पना मरांग तुरांग लाइरेन मथागुमना लांगलबा हकचांग अदु उलाए पांगल थौना लिंगजेलदा लंबा लैत्रबा थवाई नंगी ननाक्ता लाक्पदी मरम असिगिनी अखंग अहै कयाना हाइरकपनी थवाई नंगी बोर थौजालबु फंगलबदी इसागी अनाबा से सोइदना फगनी हाइना ताकपिरए निंगथेम मागी वाद ताबदा मसेक मंगाल अमगा लोइनना चेंगलौ सक्तम निंगथीजबी अमा मांगदा लेबलरे निंगथीजै थवाई मिरेलनि हाइबदा थाजरोय लाइरेंबी कयादगी हेना निंगथीजै निंगथेम थवाई मिरेल अदुबु उबदा मिटकुपकनि हाइबा काउख्रे थवाई अदुना हाइरए अइगी मित्रंग कयाबु नंगना तराई तराई माइथीबा पीबदी नाग असे अचंबा मिदी ओइररोय मपु माना फावबा आइगी मित्रंग कयादा चोकथरदुना थोखिबा कयानी नाहकी अपामबसु हाइरि आइगी अपामबसु ताव करिगुंबा नाहकना आइगी अपामबा सिबु पीबा ngamlabadi नाहकी अपामबसु मिकुब असिदा फंगनगनी हे निंगथीजबी थवाई हायो नाहकी अपामबदुसु करिनो आइना पीबा ngamlabadi सोइदना पीगनी आइबु चिंगनुंग असिदगी ताइबंग मिगी संसार अदुदा पुथोक्तुना नंगी तालोइसिंगदा चलहलो थवाई मिरेल अदुगी वहाई ताबदा निंगथेम नोगलाए नंगना अइगी अनाबा सिबु करिगुंबा फहलबा नंगना अपाम पीगनी थवाई अदु खागना नोगलाए नहागना आइबु पुथोकदौरिबासे तराई तराइबा थबक्ति नतेदो आइगी इहैगा ताइबंग मी नंगी लौसिंगा चांगेंग तौनरगा नंगना ngamle आइबु पुथो अदुगा आइना ngamle नंगबु मफम असिदा लेंगदना लेहनगनी थवाई अदुगी वहाई अदो निंगथेम तादुना ले निंगथेम माना थेंगनरखिबा पुंबा अदो अतै करिसु नतलमदे मीरा लंबा अदुगी महैनी मीरा लंबा अदुगी महैना मित्रंग ओइना पांगल चांगेंग तौखिबनी मीरा लंबा अदुना निंगथौमागी मगुन खंगबना थोइना हेना साउदबनी
Saktam lotpi Miralamba adu ningthizabi nupi amagi saktam olakpada ningthem magi mit adu thakathankre. Miralamba aduna magi mahaiga ningthem magi lausinga lamba panabasu hainakre. Makoi anigi yanabagi matung ina ningthem Miralamba adugi mahai adu maithiba pirage haiduna lepkre. Miralamba adunasu miyoibasingi manakta chatningdanaba ningthembu mafam asida mahai kaya sizinanaba sem sakre. Miralamba aduna magi mahai sizinaduna ningthem magi mitbu thakathanduna atopa sangsaramada chingduna punanaba honarae. Ningthem mamit adu ushinduna lainingthau ipabo khurumjarae. Mamit adu hek pangthorakpaga Miralamba adugi mahai aduna masek mangal nairaba sana khaujau ama uhalae. Ningthem sana sing adu ubada magi pukning pumba chingsinba horae. Malang tarang adudagi ningthem thoraknab honarae adubu masadu sana mayam adugi masek mangal aduna punsin hibagum tawrae. Makong adu tapna thangduna sana sing adugi manakta changlae. Korong magi masek mangal gumna ningthizaraba maksek mangal leite hainariba korong hanba ipa magi masek mangal adu itha thazadana luknung aduda mangan phanglae. Mangal adugi maikaida ningthem pukning adu laithokduna mamit adu chena punsilae. Miralamba adugi ahanba changyengda ningthem adu mai pakle. Tabra he taibangmi. Aigi ahanba changyengda nahak ngamlabanina. Nangi apamba ama hayo. Ningthem mamit adu hangtoktana khumlae. Aigi ahanba apamba hairagadi. Aigi isada pakliba laithonga se phalo. Miralamba adugi makhutagi karigumba mangalama thoraktuna hakchang aduda tilhankre. Mangal aduna ningthem magi hakchang da changkhibada ningthem magi masada langlamba adu tapna mami samlakle. Hojikti nangi nasada paklamba sing ado loina pharabanina. Aigi iroi loiba changyeng asida nahak mai paklabadi. Aibu nangna malem masidagi manghanbada harau chatkani. Nangi karamba aroiba changyeng. He taibangmi. Aibu nangi miramlen aduda puro. Aduga. Aibu nangi taloi singda chalhalo. Aduga nanga aige leminaba matamda. Aina nangonda hairamba changyeng ado yinglakani. Karigumba changyeng aduda mai paklabadi. Ai malem masidagi mangkhigani. Aduga nangna karigumba aigi changyeng ado maithiba piba ngamdraba. Nangbu puduna mafam asida lakpa aduga mafam asida aiga punna hingminaba. Ningthem maithongdu minok ama noktuna tawbimal masak khangdaba ningthem nate. Nangi lambida karigumba aina maithirabadi. Aina nangbu puningma mafamda pu. Aigi thawai ase lawge hairabasu lo. He taibangmi wahai khonda do tabada pelida. Ningthijabi Miralamba aina nangbu aigi konungda pubada nangi koloi minglen soidana hanglakani. Nangi minglen ada taktrabadi. Karamna nangbu aigi oigani. Lausingna narep thomdaba pangal kallabana hakna aigi minglen khobada karigi adu khanjanabano. Nangi kauningba pamjaba ama kauzaro. Ningthem ngai hakhanduna lei. Ningthijabe nangi koloi minglen adudi mi haibana mami haibani. Mi haiba asigi wahan thoklawduna mileima haina mingthonjage. Ningthem amadi Miralamba aduga yanaraba matungda Miralamba adugi sagol apaibi ama kauduna ningthem amadi Miralamba ani adu loknung adudagi thorakle. Jingnung adudagi paiduna thoraklaba tungda ningthem magi sagol adu thanamba mafam adu yorakpadagi sagol adu tongkhatuna konung tamna lae. Ningthem mana tekta kaidana konung yorakpada khul adugi miyoi amatana ningthem mabu khul adugi miyoi amadi ningthem mabu pokpiba makhoi pumnamakna ningthem gi thongna adu thagatne. Mirai mamagi phajaba saktam adu ubada khul adugi miyoi sing adu thabak thinduna yengne. Mama mapa anina machagi anaba phaduna lakpagi harauba matung inna makhoi animak luhongnaba haikre. Luhongba numit aduda ningthem mabu ningthau phamba langhalagani hainaso leibak pumjau thinna lauthokre. Numit adugi ahingi matamni Purnima tha jamagi masek mangalna konung aduda mangal pirakpada Miralamba tha jamagi mangal aduda harau mathoi kabagumna makhut anidu phantoktuna masagi hakchang pumba phajinduna lehale. Mahakna adumna leiringai ningthem magi apokpi adu changle. Imoi bema Miralamba adu mamai onselae. Takpiyo. Lao sida phamula. Ima imabu wari khara sananingduna lakpani. Changsinduna manimgi manakta phamtharae. Imoi bema imaugi palem panthaw apokpi anibu leiribra. Kari lamlendagi oibano. Ima Namaudi laibak yamna thibini. Palema su leizade. Panthaw ma su leizade. Hayo adudi. Imaugi ibung ipa leibra.
इमा नमौगिदी अैगिने हाइबदा कनासु लैजदे नमौगी हाइबबु उमंग असिदा लैरिबा थवाई पानबा लैरिबा सिंग अदुबुनि फरे फरे अमबु ओइसनु हयेंदि नखोय अनिबु लुहोंबिरगनि इमौ इबेमा अयहांना हाइगदबा हाइबबु हौजिक्ति अहल ओइरबा अैखोयगी सिन्था लेपा मतम ओइरेदो नखोय अनिना अमु खुल्लसे ngakpa taredo imaugi phajaba mikawra michan heiba matau kaya uttuna khunja singmu pukning penanaba tawgadabani makhoi pumnamakna penbirabadi landa soidana mai pakadawribani imagi athang kokthakta hapjari phare phare pothajaro khulesida leiriba amaibi kaya amana ningthemana purakliba nupi asi thawaini haiba khanglam pukchel pikpa amaiba khara punsinduna wari sanaduna leirami amaiba amana ining thaugi machanu pa ningthe mahakna purakliba ase atai kari sunate thawai aduni ne mani thawai adubune thawai ase karigumba aikhoigi haizaba ihei puthoktuna aigi inai oina thamba ngamdabadi nungai yabi marang kaina hingadawribani mani thawai adubune thawai ase karigumba aikhoigi haizaba ihei puthoktuna aigi inakta oina thamba ngamdabadi nungai yabi marang kaina hingadawribani adubu thawai asidi achamba thawai natedo here ida adugi damakta karige adu hanthabanu aikoi su mangondagi tadana lei kaidawrabage thawai mathandaga aikoi asu gyambaga pangal changyeng thokpada mana kaidoba ngamgadoribage madusu chumine phare adudi kari numita pangthoksige thabakse hatu pangthokpadi yaroye tapna magi asoiba ngaiduna leiraga tungdane thabak ase onthokse aduna phagani pukchel pikpa amaiba sing adu thawai adu phananaba haiduna wari sanaba loikre ningthau konung aduda ningthem amadi mabu pokpiga wari sanaduna leiri imagi bungo ningthem nupi macha asigi maming asibo ima magi maming mileima kawe imana wahang bahang tawrubada mabu pokpi animak leikhidre mabung mapasu leiti haina pakhumpire achumbane ima Jengdong ningthibi asibu aina khoida jarure lari na khunba amata thidana nachagi taloi oirege khanduna puraklabani magi mapandagi luknung adu yogduna ngasi aina anaba kaya phaduna laklibani ichana bu pamlabadine namana pa oiriba aikhoidi adum yare ima phare mathanda leiba nungairamlaroi cho phanima ningthe mamagi manaktagi thoraktuna mira lamba adugi manakta changlei Chaukraba thong adu hangtoktuna changlakpani thongnong mayada leptuna tha jamabu mamitta yinglamba mira lamba adu ningthem changlakpa aduda mamai onthorei ningthem magi saktam wang chawraba phireb adu cheksina yenglai ningthem ma su mira lamba adugi maithong aduda yenglai milema nahakti kari chagani taibang chinja ku chagadra natraga kari atopa chagani aiha kari thijaroge taibang chinja ga dum chage aiso matam amada taibang miyoiba ama oina leiramlaba phatraba makhogi makhutta punsi ase singamdana sikibana ngasi aina asumna leiribani nangi punsi warida ifamda suli jingna pare leitana mira lamba adu mamai onthoktuna tumi leikre aibu jingnabra mira lamba adu makhut adu tingthorei ningthema so mira lamba adu gi makhutta yenglei aigi punsi wari khangninglabadi aigi khutse payo ningthema su khangningbai mayaina mira lamba adugi makhoda du soi mira lamba aduna mitrangi sangsara mada purei piktak tawna tarutana na yum amagi mamangda leiriba du ningthema gi mamina urei yum adugi manungdagi ahal oiraba nupa amana khawa mayanduna thoglei ipagi bema hiaino ipa thabak chale ningthina leiramuko hoi banthau ningthem nupi adu ubada mira lamba adu de yenglai wahang hangludrabasu mahakna lakliba sangsara se mira lamba adu gi haukiba punsi wari aduni haiba mana khanglai mapana chatkiba adu hiainu na leptuna yenglaga ngaihak leiramdaba tungda imungdagi tareng puthaktuna langchak chakpa amu haurei konthongdagi hiainu ita ngaihak da phawba pothadi koibi manangse pothaduna leirabadi ekhoi kari chagani yare nangne thabakta tawrugale ado ta parigi wari ama tarabo tade kaidorage mahakna karisu hairamdabra hairamdi madi chinungda u yanba chakani numi masing khare yamlakani si khaktani hairamba kai paw leirage
Ita, ta parido, maga chatminaba miyoising aduna mabu thiba phangde haiduna haibala hoi. Asengburo ita. Hoi, pause, nang taram kiroi haiduna tambalak pane. Kaino harisiba. Tapthauda, jingdung oibanina lambi lamangnaba oirambasu soidana oirangani. Mahakna chalamdaida mafam aduda lok achoba ma lei hainasu hairame. Lok aduda nga su mayam lei. Nga su pharake hainasu hairame. Lok aduda dine makhoi changludaba jala. Makhoina haina hobudadi khungi ningthau taklaga ningthau manai sing aduga punna chatnanaba haiduna haina hobi. Karino, aina tariba pausiwa. Aibo kari oirisige. Hiyaino tapthause. Khulgi ningthau yawrabanina soidana phangani haina thase. Wakhal langphai yamna salam silugano. Mapu magi thawinsin yengse. Hiyaino khumde milu ani adu tanik mapi adu sintharae. Kapkano, nangna dumna tawrabadi aisu nungaite. Hiyaino tarakliba mapi adu taithoi. Numinini humni di haujinkre. Khulgi ningthau aduna khunja singbo kokhatuna wari watai sanari. Mayamdugi marakta hiyaino su yawri. Ningthau aduna pari thiba phangdre sakaina charam lagani mahak lekhidre haina ningthau aduna warep tarakle. Numit masing yamlabada khunja sing adusu thajarami. Aduba hiyaino di magi pukning wakhal thamoi nung aduda yaninglamde. Pari makhoi ani piklingaidagi hominarakpani aduki matik nungsinnarakpani. Magi leitaba awatpa pumba menkhatnaduna thamoi ani jetna sari wasaknaba phawba wasaknakrabani. Khundinaba loiraduna hiyaino yumda halae. Numidangi chak ising thongduna mapabu pizaraba tungda hiyaino magi phamungda changlae. Hiptuna asum leirambadagi ngaihak tumtharuraba tungda mamito pangthorae. Mamitagi mapisu tarae. Aigi nungsibana awaphamda taraga. Aina karamna nungaina yathaduna leigani. Nakhoi pumnamakna magi khungulliba ngamdrabasu. Aina di soidana ligani. Hiyaino hiblambadagi haugatuna phi matek ama pairaga mamai khungjenduna parina thabak chatkiba chingadugi maikaida nungdang athengba aduda makhong thangduna lae. Ahing nongyai chabuk oibana tapna nganglabasu hongna taba matam oirami. Hiyaino mana asum lakpa matamda lambigi mataida nupa khara wari sanaduna yu ngawri tawduna leiriba adu ui. Makhoina ngangnariba adu hiyaino na laptakna tai. Hojikti ma sikre. Mana phangba sana lupa singada aina lahore. Aikhoi ahum yenaraga nungaina leiba yarani. Aikhoi tawriba thabak ase chumdabra hainasu amu khale. Inau parido yamna chamjabani. Awaba laira leitaba aikhoi dine setuna chanagadabani. Khangdreda khanjilubada nungaitabsu phaw. Nungaidragana magi matung indaga chakhragero nangso. Amta taptho mina takhraga aikhoi hum hingdaba tare. Hera ahing sida kanana butaga doribano. Taage taja sanuda ningthau nai khoi gi michang changai sidi. Magi khaifam thokpa sana lupa pikre. Ningthau nai khoi gi leblingaida kanana kaidoba ngamgadoribano. Pari mana lok aduda nga phaba chatpada lok adudagi sana khulakhibani. Sana adugi maraida makhoi ahumna kalakpana paribu lok adugi aruba mafam amada lotuna lehenkhibani. Hiyaino asawbuna masadu thak nikle. Chongthoktuna phunarurabasu hiyaino ngamjade. Mafam adudagi khong thangtoktuna lakpa ngamjade hiyaino. Wari adu tarubada magi thamoigi mabungo aduna waramgadaba makhoina otpiramgadaba sing adu magi wakhalna lamsili. Hiyaino adumna leiringai hui amana mangonda onsinduna lakna khonglei. Hui aduna khonglakpa aduda hiyaino machi khara khajik lengi. Khongpham chahodraduna mafam aduda tusili. Yu thaktuna leiramba nupa ahum adu hiyaino ubada makhoina sanariba wari adu taramdani khanduna tanarei. Hiyaino mathawai hingnanaba haiduna mafam adudagi chelai. Nupa ahum aduso hiyaino bu tanarei. Makhoina asumna tanarakpada upai leitraba hiyaino pukrida kumduna ising manungda warabasu wana lotuna lei. Nupa ahum adudi uhaudaduna chumching chenkre. Hiyaino thiba phanglaktraba aduda nupa ahum adu laurei. Lekai hiyaino nu pot hurangkre. Makhoigi makhol sing adu tabada khulgi miyoi sing adu su thoraktuna hiyaino gi yumtamna laknare. Hiyaino gi apopadi thokiba adu khangjaba nattabanina macha tumli haiduna miyamda kanna hairami. Miyam aduna changduna imungda yenglubada hiyaino leiramdaba aduda ahal oiraba hiyaino gi apoppasu machagi michang changi haiduna phuba haurai. Ahal oibana hiyaino gi apoppa khudak aduda aroiba sor honki.
mayumda thokliba asidi hiyainuna khangjaba nate yumgi konthong hek yaubaga mapa sire haiduna hainarakpa adu hiyainuna tarami mafam amada laishinduna mapabu konkhalaga kapninglabasu kauninglabasu mara leiraba amagumna laishinduna kachin amada hikna kapchai khuladugi miyamadusu achum aran thidana hiyainugi mapabu phukhibani khuladugi miyamadu hankraba matungda hiyainu changlaktuna mangolda siduna tariba mapabu konkhatuna kapchai mapagi makok paiduna hiyainu achakpa kairaba asawa pumba thamoi aduda thamkhraga hairae loknung aduda chatlaga thawai ase tharugani panthong nangi laman chu singani thawai oiba magi laman chu singani hiyainu aigi ayaba yauda khulasida kana su leibe yar aina sikrabasu khulasigi khunjana khoibadi minungsi laitana aina otkani nakhoigi kappa miraw khul kaya aduna aigi thongna hapa oisana asi achang khairiba sembiba hemapu nangna sakhi oiduna hiyainu kobi aigi thawai mirela sibadi asi lebakta punanaba lawba lakpiraganu kappa yaba kapjaraba tongda hiyainu hagotuna chingadu tamna lona lae nongan phungang phung torokpa matamda chingadu da leiriba lok aduda hiyainu yoraklami magi mita uriba haibubu lok adu khaktani mafam aduda leiramba jiba kayana hiyainu lakpada mamit sing aduna yengduna leiri kihan khanghanba tawrubadi leite lok adu yorakpada hiyainu hikna pena kapjarae nushiba nangi khongulli na bohnabasu pathau masu jaina khangamda aibu thadokduna chatkre thawai oibana haksu aibu thadokduna chatkre aisu aigi hakchang asibu nangi nakta thambiyo aigi thawai asidi nakoi anigi laman singam khike hiyainu mamito isinduna lok aduda chongthake matam kara haujinkre khuladugi khunja sing aduna ningthau konungda laktuna wakatlare iningthau handa khulase thokliba misimina makeup mira khulase toimankre iningthau na kari toba yabage haibado amukta yengsinbiyo khulase gi amama thengbada chatlubada thoklubada asi anasing amadi makeup mira khuladu tabada aikhoi khulasida leigadaba kijarake khunja mayamado magi thengnarakpa akiba singadu amata chithadana linarai khunja mayamadugi wa tarabasu tumina leiramba ningthau adu manai singda onsenduna hairae hai nakhoi tabra haibiu ningthau khul asida natana atopa khulgi ningthau singda su haiko makoi gi khunda leiba amaibi singado tharaknaba paujil thillabani manai khara chaithokna duna paujil chenkre khunja maya hayeng amaibi sing laklaga kari toba yabage haibado tanarasi ningthawna sumna hairabanina khunja sing adusu konungdagi thorakle tapna hiyainu magi thawai aduna khunja sing adubu otpa horakle khungi miyoi kharadi leiba ngamlaroi haiduna chatkibasu yawnare hiyainu magi makhutta thawai laukibasu masing yamlakle khulgi ningthawna haibagi matung inna konung aduda amaiba amadi amaibi kaya tillare makoi gi haizaba uthoktuna minara lainara haiduna yenglai amaiba amadi amaibi sing aduna khoyum layamgi paujel lauraba tungda angamba amana khamjinduna asumna hairae iningthau hayu angamba amaiba amadi amaibi sing asina khoyum magi mapau lawruba tungda jinkhum manana asumna hairae soraral ipana ya thangpibado asiba thawai mabu pangal thongna so hapire thawai mirel yai pubi haina su mingthonkhre thawai asibo maithiba pibadi taraiba thabak oirodori sorarel ipa magi ayaba thongni jaduna male masidagi manghan kibadi ngamhangani mahaki ayaba yauduna mirel mahaki ayaba yaudana mirel asibu manghan badi ngamloidori iningthau kari haiba hayo thawai adu kana thawai adudi atai kana sunate do khulasida ningthi jabi ingtappi koloi mingle ningthi jabi hiyainuni haina hairakpa duda khunja sing adu mi paiba phaunaragle matau karamna thawai asibu khulasidagi tanthokigani haina hainarae amaibi sing aduna khanaraba tungda hiyainu magi thawai adubu lok adudagi lairemi oina mingtholduna pari magi thawai mirenbu kauduna themjin handrabadi yararoi haiduna paudam lakle thinthaba tawdana hairiba sing adu tawnanaba thawrang lakre makoigi haijabi kaya puthokduna pari magi thawai bu kawnanaba thawrang lakle hiyainu asawbana ngamkhai leitraduna
puja adubu nonglai nungsit tawduna ngamhankidre hauja hauja tawrabasu ngamkidre khul adugi khunja sing adu misi mina henkalakpana hojikti kuntak lansirakle hiyainu magi ningba thunglabada loknung adudagi mabu loktoklaba yauda hendokpa ngamda sorarel ipana yathang pikre mitrangi sangsara adudagi ningthembu hiyainu na taibang sangsara aduda puthorakle ningthem hiyainu gi punsi wari adu urubada hiyainu gu nungsiba poklakle thawai mirel oirabasu hiyainu gi maithongdi awabagi mami tare he thauna phabi athoibi nangbu namu taibang mi amagumna aiha ka punna lambi chatminasido nangi naram aduda hankragano ningthem magi wahaido tabada hiyainu na madoi thukpa yaroi aigi thawai asidi mafam adu khaktamaktada leinanabani taibang mi nanga aiga punsi chupa hingminabagi ayaba pide ningthem tuminna taduna lei aibu nangi taloisinda challabadi mafam aduda aina chatluraga amuk halakpa ngame karigumba nanga aiga luhongdaba thoklabadi mafam aduda aina chatkhraga amuk halakpadi ngamlaroi nangna chatningba matamda nangi naramlel aduda chatlu aduga nangbuso aigi naktagi lapkhiganu asum tawna ningthemagi wado ayaba pirabada makhoi ani luhongbagi matam yaukhre ningthemabusu ningthawaina hapikre numit kharani gi matungda phatraba amaiba sing aduna thawai amabu kaunanaba puja horai ahing matam oibana hiyainu ningaidana tumduna leire magi thawai mirel adubu kaurakle khangbadagi maiba sing adugi manakta akiba saktam ama lauduna chatlamme maiba sing adu matawadu ubada akibadi phawrami adubu makhoigi soliba mantra adu thawai mangondadi changlamde hena khakna nuglai makoina phamliba adugi manakta changsinduna mahaksu phamba yawi asumda tawrakpa aduda amaiba sing adu lale haiduna haijarai hiyainu amaiba sing adu otpa yaba otlaba matungda thadokre khul kaya amana landalakrabasu miralamba mahaki mahaina khul kaya maithiba piduna lausinkre maithiba haibadu phangkhidre amuk hana chatnarudraba ching adugi asongba lambi adu ningthem mana manai sing thaduna hailei thaduna tarutanana thamkre mayum leizadaba kayagina mayum sabiduna ahal kayagi pothapamsu sembiduna thamkre hiyainu mahaksu kana uhanda magi maramlenda chathok chasin tawi asum tawna magi mahaina mapuroibana maithiba haibadu magi mapandagi khangkhidre asumna nungayebi marang kaina miralamba magi mapandagi khuladugi miyoi sing adu laikre mahak asibu thawaini haiba khunja singna khangkhidre